Masusyan, yabe tala pu karing kekatamung panalangin ding makatuking kayaduanan. Para king kapasalamatan da ring pamilya nang Zardas at Luz Medina, Trina Yazon, Angela Malig, Rivier at Dot Marasigan. Para king aldo rang kebaitan di Mirna Santos, Jesus at Nelson Yutuc. Para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, pamilya nang Mr. and Mrs. Lenin Malang, pamilya nang William Russell Malang, pamilya Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Daryl Sanchez, Daryl Francis Sanchez, pamilya nang Derek at Flor Sanchez, pamilya nang Mark Yazon, Mario Pasion, Adelaida Sibal, Dexter Obian, Faye Harjolin, and Chris Harjolin. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Mylene Soberano, Benson Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pampilo Berganos, Michael Fernando, Lilia Haliare, Estrella Mercado, Sunny de la Cruz, Janelle Reyes, Emeline at Takao Inoue, Josephine Palafox, at ding sablang kapatad tamung masakit. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, king pamilya nang Ani Razon at pamilya nang Antonio at Josefina Guevara. Para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongio, Teresita Tongio, Mark Louis Tongio, Juanita Lagason, Cesar David, Marian Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Richard Cabalia, Regina Cabalia, Ricardo at Elena Cabalia, Alice Franco, Imelda Lerma, Leonida Baston, para king kayang 40 days. Rene Brenda Santos, Wilson Manalansan, Romeo Mendoza, Luz, Lourdes, Leonie, Jimmy, Jan, Jan Andres, Elson, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung kekatamu laban king COVID-19. Para king malagwang kapaldanan da ring kapatad tamung miapektuan kaniting coronavirus. Para mu naman king kapayapan da ring kaladua da ring kapatad tamung mituran kaniting pandemya. At para king kaligtasan da ring kekatamung e gana-ganang frontliners. Siklaud ta pu para king Oratio Imperata. O mapamakalulu ampon mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami at mekamate karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat, Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e king makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili la king pamaglingap karing masakit. E mu la paburen miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na. Kumayap na la sanang malalagua. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana, pauling masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Magkanta kayu at manigtigan mabilug yung pusu king Ginu. Parating pasalamatan para king sabla ing Dios Ibpa, king lagyu ning Ginu tamung Jesucristo. Anting metung a pamilya ning Dios, mitipun-tipun tamu ngan king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiyagum ning Banal a Espiritu, manatili ya sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kakaluguran, king katahimikan da ring kekatamung pilubluban, sisian tala ngeni ring kekatamung kasalanan. At aduan tamu ing kalam nang lunus at kapatawaran ning Ginu, ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryu. Ginu, ikang mipuputung king korona ning tagumpe karing taung tapat susuyu keka. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, ikang papalto pastul a lumingap karing kekang tupa. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, ikang minye tetagan kang San Josafat king obra na dikil king pamisanmetung ning Santa Iglesia. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, kapnan me ing kekang Santa Iglesia king Espiritu, a minye tetagan kang San Josafat ban idau na ing kayang bie para king balayan na. Kapamilatan da ring kayang panalangin, pasiknangan na ke sana ning Espiritu mu ban kusang lub ming idaun ing kekeng bie para karing kapatad mi. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. Mangmang la ring e makakilala king Dios. Akakit da ing mangayap a bage king yatu, dapot e re akakit ing mabie Dios. Pegaralan da la ring bage gewa ra, dapot e ra abalu itang karela linalang. Ding kikilalanan dang Dios a mamahala king yatu, ya ing api at angin, o ing bagyu, o ing mamagus a danum, o ring saslag king banua. Nung magagayuma la king leguan dareting gewa ra, lalu rang sukat abalu ing maygit ya ing linalang king sabla-sabla, ing Ginung kakatas-katasan. Ya ing pigmulan da reting sablang malagu. Uling akikilala taya ing miglalang kapamilatan ning pamagumasid king meto sikluban at king malagung melalang. Mapalyaring e la lubus pamarsalanan, magkang migkapilit lang akilala re ing Dios. Mu pin, melili la king karelang pamanintun. King pamagaral da karing bage makapaligid karela, binalang megayuma king leguan ning ikit da, angga king meniwala la king deti Dios la. Dapot ala lang asangkan nung bakit melili la. Nung agyu rang pagaralan ing atyu king yatu, bakit e re abalu ing Ginung linalang king sabla? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat ta pu, papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Ulitan taya pu, papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Papasyag ning banuang neleparan ing dangalan ning Dios. Pakilala ning sukluban ing keyang depatan. Ing aldo babalita na iti king tutuking aldo, at ing bengi pabalu na king benging tutuki. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Alang amanung sasalita ra, ni siwalang damdaman mu karela. Makanyan pa man, king mabilug a yatu, kakablas ing siwala ra, at karing sepu ning yatu ing mensahe ra. Papasyag ning banua ing dangalan ning Dios. Talakad ta pu ban parangalan ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Itamu ngan pu. Ing amanu mu, anti yang sulu a matnube king pamaglakad ku, at sala yang saslag king kanakung daklat. Alleluia, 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 alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, Nung nanu ing milyari ketang panaun nang Noe, makanyan mu naman ing malyari king panaun na ning Anak ning Tau. Kanitang panaun nang Noe, ding tau mamangan la at miminum, kakasal la at miyayasawa, angga king aldo a sinake ya i Noe king daung. Dinatang ing albug at mengamate la ngan. Mangari mu naman ketang panaun nang Lot. Ding tau mamangan la at miminum, sasali at mamisali, tatanam at manalakad bale. Dapot king aldo a meko ya i Lot karin Sodoma, minuran api at asupri at mengaduluk la ngan. Makanyan mu naman ing malyari king aldo a datang ya ing Anak na ning Tau. King aldo ita, itang atyu king bubungan, e ya pamukuldas ban kuanan na ing pibandian na kilub ning bale. Makanyan mu naman itang king marangle, e ya sukat muli. E yu kakalingwan itang milyari king asawa nang Lot. Ing ninumang magkapilit miligtas king bie na, abating ne iti. Dapot ing ninuman ing mibating king bie na, aligtas ne. Sasabian ku kekayu, king benging ita ating aduang lalaki king metung a pagkeran, ing metung mayakwa ya, at ing metung mitagan ya. Ating aduang babaing miyayabe gigiling, ing metung mayakwa ya, at ing metung mitagan ya. Ating aduang lalaki king marangle, ing metung mayakwa ya at ing metung mitagan ya. Ngarang mengutang ding alagad, Ginu, nukarin mapalyari iti? Pekibat na, Nung nu ya karin ing bangke, karin la naman ding buitre. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a bengi pu kekayu ngan sabla. Mayap a bengi pu, Among. Itamu ngan pu balang makipagsanmetung tamu king kapagmasusyan king Santa Misa. E wari pu itamu ngan atin tamung amanung kakanta o papasyag ketang ausan tamung memorial acclamation. Ne pu? At ngara deting amanung papasyag tamu, itamu ngan pu. Neng kai tutunggen taya iting amanu, sasambitlan tala, neng kai naman itamu ngan agnan-agnan kekatamu yang kakanta. Ngana pu, i Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, I Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Balu tamu ating pamagbalik pasibayu. Alam lahat natin na may muling pagbabalik. Pero ing kutang, balu tamu kapilan? Ali. Ala pung makibalu, metung man kekatamu, nung kapilan ya datang pasibayu ing Ginu. We do not know, nobody knows. But we have to wait. We only have to wait, but wait patiently and meaningfully. Dimdam taya pu ing pamamasa tamu, lalung-lalu na ing mipasag a ebanghelyu, potang makanyan a panaun na pu, atyu tana king 32nd, 33rd, angga king Christ the King Sunday, 34th Sunday. Halus ding mipapasyag karing pamamasa tamu, tungkul la ngan pu king kapupusan na ning panaun. Ne pu, uling mamupus ne kanyan ing liturhiya tamu. At no pu king pangasampat, pangasanting a amanu ring tinunggen na ning Ginu karing kayang disipulu, king mipasag a ebanghelyu, nganang Jesus karing disipulus na, ngana, makalunus ing milyari karing tau inyang panaun nang Noe, ngana. Karin ku mag-focus king panaun nang Noe, during the time of Noah. Nanu ing milyari? Ding kanung tau kanitang panaun nang Noe, magsaya la, mamangan la, miminum la, miyayasawa la, kakasal la. Angga king i Noe at ding familia na sinake la king daung. At dinatang kanu ing maragul a yalbug, ding sablang tau kanita, mengamate la ngan. Mengawala la ngan bie, ngana ning Ginu. King kekatamung ebanghelyu, mengamate la ngan. People were eating and drinking until the flood came, and only those who entered the ark were saved. Bakit? Bakit? Kasi detang tau inyang kapanaunan nang Noe, didinan na nung babala, pero ila, e la makramdam kaya. Nukarin da ginugul ing bie ra? Ginugul da king marok, king dewakan, king e ustu, king e makatud, inya pin bandang tauli, makalunus la rugu. Mengamate la ngan. Dapot di Noe kanita, uling ginugul da ing bie da na mamasa la mu at mamagasa king Apung Ginu, inya bandang tauli, miligtas la, e wari pu? Kutang ku mu pu king balang metung kekatamu. Itamu pu kaya, nanu kaya ing kapanwalan tamu king bie? Ika kaya, nanu ya mu ing pilosopiya mu king bie? Pilosopiya taya ba king bie iting amanung eat, drink, and be merry, for tomorrow you will die? O pilosopiya taya pu king bie, kapanwalan tamu king gawa kang mayap, uling king katataulian, kamtan mu ing kaligtasan? Opu, tutu, ne pu, ating kaduang pamanyatang. May muling magbabalik, pero hindi natin alam kung kailan siya darating. Walang nakakaalam sa atin. Inya pin pu, buri nang sabian niti, paganakan na, pawagan na, payabut na, mensahe na ning pamamasa tamu, king kailangan magsadya tamu, manaya tamu king pamanyatang na ning Apung Ginu. Buri nang sabian, nung agyu mung gawang mayap, gawa kang mayap, ban kanita ing bie mu akua nang mipakayap. Tutu ya pu ing kasabian, life is so short. Makuyad ya mu ing bie tamu pu keti king yatu, sana pu king kayapan at kabanalan, kaniti taya gugulan. Ngana pin pu ning makapalub king lugud napun king mensahe na ning ebanghelyu tamu, makapalub kanu king lugud, yapin kanu ing kayapan, ganaka at kabanalan. Nung iti kanu ila ring magari king pusu mu, kaligtasan ing kamtan mu at magari ya keka ing Apung Ginu. Makanyan ya mu naman pu ngeni. E tamu balu nung kapilan ya mapupus ing kekatamung bie, pero kabang manaya tamu't magsadya tamu, sana ing mayap at ing makapagpabanal yang pigagap tamu king kekatamung bie, ban kanita kaligtasan kekatamu miyabie. Talakad ku ngan pu. Pakamalan kung kakaluguran, ing Dios balu ning sabla tang pamangailangan, at sasalubungan no pa ring tapat magdulap kaya. Idala tala pu ngeni ring kayadwanan tamu king Apung Ginu, at ding kayadwanan da ring sablang kapatad tamu. Karing balang kayadwanan, ngayungan pung manigapu, Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ulitan ye pu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing manimuna king Santa Iglesia, e ra sana sasawan paganaka karing tau ing busal ning sablang makapagmulalang bage keti king yatu, ing maulagang dili ya ing kapanayan dang sukat pagsadyan. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing pamuntuk ding bansa, king sigasig dang makatuklas karing bayung beluan, e ra sa dirinan sagabal ing pamanuklas king karela miglalang. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para karing daralan kasakitan, ding alang obra, mebalu at alang tuknangan, e ra sa kakalingwan king mas malagwa reng atagpuan ing tune rang panginuan king panalangin kesa karing dakal a mangabiasa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Para kekata ngan, ganakan ta sana king ing kayarian ning Dios a tinayu karing pusu ring tapat tatanggap keya. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Iyabe tala mu naman pu karing kekatamung panalangin deting kekatamung makatuking kayadwanan. Para king kapasalamatan da ring familia nang Sardas at Luz Medina, i Trina Yazon, Angela Malig, iri Vieri at Dod Marasigan, at para king anibersaryu ning kebaitan da ri Mirna Santos at Jesus at Nelson Yutok. Para king espesyal a intensyones da ring Saint Jude Thaddeus Parish Fiesta Committee 2021-2022, Emeline Guevara Angeles, Justin Gabriel Angeles, Maribel Mandela, familia nang Mr. at Mrs. Lenin Malang, familia nang William Russell Malang, familia Paldeng, Mary Manette Pineda, Angie Bondoc Liklikan, Rael at June Pamintuan, Lori Silafro, Ruby Garcia Pamintuan, Daryl Francis Sanchez, familia nang Derek at Flor Sanchez, familia nang Mark Yazon, Mario Pasion, Adelaida Sibal at Dexter Obian. At para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Alfredo Arce Sr., Maylin Soberano, Bensong Ong Sr., Carmelita Tiglao, Cecilia Kiambao, Nilo Udan, Luther Lopez, Pamphilo Berganos, Michael Fernando, Lilia Halyare, Estrella Mercado, Sunny de la Cruz, Janelle Reyes, Emeline at Takao Inoue, Josephine Palafox, at ding sablang kapatad tang masakit. At para king pamanantabe at proteksyun na ning Banal a Espiritu king familia nang Annie Razon at king familia da ri Antonio at Josefina Guevara. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na di Norma, General Amado de Mata, Manuel Tongyo, Teresita Tongyo, Mark Louis Tongyo, Juanita Lagazon, Cesar David, Mariano Ocampo, Nancy Ocampo, Nelson Garma, Richard Caballa, Regina Caballa, Ricardo at Elena Caballa, Alice Franco, Imelda Lerma, Leonida Baston, para king kayang 40th day, Rene Brenda Santos, Wilson Manalansan, Luz, Lourdes, Leonie, Jimmy, John, John Andre, Andres, Elson, at ding sablang kaladwa king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, ipanalangin tala king Ginu. Ginu, pakiramdaman me ing kekang balayan. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa ming atsu banua, parati ke sanang makasadya para king panaun ning Anak ning Tau. E mu ke sana paburen binang magagayuma karing pibandian ning yatu ban kalingwan mi ya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting tinape ampang mi keka, tinapeng bunga ning gabun at pibigla ning tau para kekami, magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilan man. Mipuri ka, Ginung Dios ning meto sikluban, uli ning kekang kayapan, tinggap mi iting alak a ampang mi keka, alak a ibat king ubas at pibigla ning tau para kekami, magawang inuman na ning kaladua. Mipuri ing Dios kapilan man. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, itugtug mu sana ing kanuanan mu kareting ain, at pasiknangan mu kami king kasalpantayanan a pisyag nang San Josafat king pamisalwak na king keyang daya. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ing banal mung martir i San Josafat, tikyan na ing alimbawa nang Kristo, at dinau na ing kayang bie para king ikaligaya ning kekang lagyu. Ing kayang kamatayan papasyag na ing kekang upaya a saslag king kaynan mi anting tau. Pipilinan mu ring maina at pasiknangan mu la king pamipatutura keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi, alang tuknang dang pamamie, kabang pupurian keka at ngaming ngang sasabi. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ya ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, ing pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binie ne ing kalis karing keyang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Ginu, kapamilatan ning kekang krus at pamanyubling mebie, linigtas mu kami, ika ing talapagligtas na ning yatu. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, lalung-lalu na ing anak mung i Norma. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing kayang malugud at tapat a esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, i San Judas Tadeo a kekaming patulunan, at i San Josafat a tinupad king malmung kaburian king kekabuaning panaun. Purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen. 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 Ngeni pu, antimo ngan a kinang ampu ning kekatamung malugud at mayap a Ginu, maus tamu ngeni keya karing amanung tiru na kekatamu. Ibpa mi atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngang sabla. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing kekatamung mayap at malugud a Ginu Jesucristo, ya ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas mia ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. King mabilug kung pusu, pasalamatan da ka, O Ginu, uling pekibatan mu ku. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, iti sanang Eukaristiang pisulu-sulu mi, katmuan na kami king Espiritu ning kekang tetagan at kapayapan. Bustan mung ing alimbawa nang San Josafat, agyagana keng mibie-bie mag-obra para king dangalan at pamisanmetung ning kekang Santa Iglesia. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ngan ning Dios a mayupayang tutu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing banal a misa midaun ne, ume na ko ngan ngeni king kapayapan at lugud Kristo. Salamat king Dios.